About gonads. احنا طبعا هو at time of fertilization هو راح يتحدد لنا ال sex، انه male or female. احنا شنو اللي موجود عندنا؟ ال key of sexual dimorphism هو وين موجود؟ بال Y chromosome، نسميه SRY gene، sex determining region، هذه موجودة على ال Y chromosome. Testis determining factor هم نسميه. إذا هذا present ال SRY protein or gene، هذا بعد شنو راح يصير عندنا؟ ال embryo will develop to male. If it is not present، معناها شنو؟ ال fetus or ال embryo will develop into female. هنا هذه picture، شوفوا، هذه هي ال gonad، هذه ال gonadal ridge بال pictures. نجي احنا بال gonads، how the gonad يعني develop. هنا development depend on the presence of primordial germ cells، يعني إذا وصلت لنا germ cells لل gonadal ridge راح يبدي development of gonad. تبدي طبعا ال gonad as a genital or gonadal ridge، وهي عبارة عن شنو؟ Proliferation of the epithelia and condensation of underlying mesenchyme. ال primordial germ cells طبعا هي originate from the epiblast، راح تجينا وين؟ بال wall اللي هو endoderm of the yolk sac، قريبة close to the allantois، بعدين will migrate along the dorsal mesentery of hindgut حتى توصل لنا لل gonad. ومثل ما قلنا، if primordial germ cells توصل لل ridge راح يصير عندنا development لل gonads, while if there is failure of presence of primordial germ cells ما راح يصير عندنا development لل gonads. هسه راح نشوف احنا with arrival of primordial germ cells شو راح يصير. ال epithelium اللي موجوده بال genital ridge will proliferate، زين، and penetrate the underlying mesenchyme، وراح تنطينا irregular shaped cords اسمها primitive sex cords. طبعا هذه ال primitive sex cords شبيها؟ Connected to the surface epithelium. هنا whether male or female embryo هي the same picture ونسميها indifferent gonad. هسه راويكم الصورة. شوفوا هنا هاي ال primordial germ cells ويا ال hindgut وصلت لنا هنا لهذه ال genital ridge. هنا شنو راح يصير؟ Proliferation، تجي هذا primitive sex cords، هذه هي ال indifferent gonad. نيجي إذا موجود عندنا هنا ال SRY gene on the Y chromosome، يعني احنا عندنا هاي ال primordial germ cell هي XY cell، ايش راح يصير؟ هنا ال primitive sex cord ايش راح يصير بيها؟ Continue to proliferate، وراح تنطينا cords اللي هي اسمها testis or medullary cords. هذه بالصورة، شوفوا، continue to proliferate حتى تنطينا نسميها testis cords. زين، طبعا هي هاي بعدين راح تبقى هي closed و acquire lumen later on، يعني بعدين ال male at puberty هذا ال seminiferous tubules راح يعني يصير لها lumen. هنا شنو راح يصير شكلها؟ هاي مثل هذا الشكل، هي horseshoe and connected into the rete testis. During development اكو هنا فد layer thick fibrous tissue، هذه will separate testis cords from the surface epithelium. In the fourth month شو راح يصير؟ قلنا راح يصير horse shoe، زين، وهذه ال testis cord هي composed of primitive germ cells and مثل ما اعطيناكم اياها بال spermatogenesis اذا تذكروها، شبيه هو ال seminiferous tubules ب germ layer ب Sertoli cell. هاي منين جايتنا ال Sertoli cell؟ From the surface epithelium of a gland. نيجي لل important between the testis cords، عندنا هذه ال interstitial cells of Leydig cell، هذه very important، هي اصلا derived from the mesenchyme. طبعا هذه ال work. of this cell very important، كأنه gland هذه ال cell. ليش؟ لأنه هي ايش راح تنطينا بال eighth week؟ Testosterone. ال testosterone هو very important، هذا responsible for the sexual differentiation of the genital ducts and external genitalia. مثل ما حكينا، قلنا هذه ال testis cord راح تبقى solid، بعدين at puberty راح acquire lumen وتسوي لنا seminiferous tubules. Once the seminiferous tubules canalize, they join the rete testis, which in turn enter the ductuli efferens. هاي طبعا very important. ليش؟ لأنه هذه ال ducts راح تنقل لنا ال spermatozoa later on من يبدي ال spermatogenesis. هسه إذا هو ال embryo ال chromosome XX، يعني هنا شنو؟ ما عندنا Y chromosome، ما عندنا SRY gene، شنو اللي راح يصير؟ هنا بالعكس، ال primitive sex cords dissociate حتى تنطينا شنو؟ Irregular cell clusters. ايش تحتوي لنا هذه؟ تحتوي لنا على primitive germ cells. هذه at the medulla. Later on بالعكس، هذه will disappear, replaced by the vascular stroma، ونسميها ovarian medulla. While surface epithelium يختلف عن ال male، ايش راح يصير؟ Continue to proliferate وراح ينطينا second generation cords، نسميها cortical cords. شوفوا بعدين، هاي هنا هذه dissociate, degeneration وراح تنطينا ال medulla، بينما هنا شنو صار عندنا؟ صار عندنا هذه ال cortical cords. شوفوا هنا ال cortical cords also dissociate، ما تبقى cords، وراح تنطينا cells. هذه ال cells هي شنو؟ ال epithelial cells، اسمها هنا follicular cells، surrounding لل oogonia. هاي surrounding لل oogonia حتى تنطينا، اذا تتذكروها، primordial follicle. هنا هذا very important diagram تنتبهون عليه، هو ال influence of primordial germ cells on indifferent gonad. يعني احنا هنا اصلا موجوده عندنا هي ال indifferent gonad. بنشوف هنا بال left XY، معناها عندنا Y influence. ايش راح يصير بال testis؟ Medullary cords develop. قلنا ايش تنطينا؟ Testis cord, no cortical cords. وش عندنا؟ Tunica albuginea. While a female، ما عندنا هنا Y chromosome, absence of the Y chromosome، ما عندنا SRY gene، شو راح يصير بال ovary؟ Medullary cords degenerate, cortical cords develop and no tunica albuginea. يعني هذا ال effect of primordial germ cell. هسه نجي لل genital ducts، نفس الشيء، هم عندنا indifferent stage. احنا بالاصل عندنا two genital ducts اللي هم mesonephric duct and paramesonephric duct. شوفوا هنا، هسه اذا ننتبه على ال paramesonephric duct، هذه هي اللي هي Mullerian، يعني هذه راح تعطينا female genital tract, while mesonephric duct هو اللي راح ينطينا ال male genital duct. هسه اذا ننتبه على ال paramesonephric duct، شوفوا هنا بال picture، ال upper يعني cranially هو open وهو عباره عن invagination. هنا راح يكون anterolateral to the mesonephric duct، بعدين cross the mesonephric duct ventrally and then join the paramesonephric duct from the other side حتى يعطونا uterine canal. شوفوا هذا ال picture، while the mesonephric duct راح يجي هنا open into the urogenital sinus. هسه بهذه ال stage هنا نشوفوا ال paramesonephric duct، at first there is septum، هنا septum، بعدين هذا degenerate وراح يعطينا uterine canal. هنا with the entrance of the fusion of the paramesonephric canal اللي يعطونا بعدين uterine canal، هنا ال entrance into the urogenital sinus راح يصير condensation وتنطينا هنا paramesonephric tubercle or genital tubercle. هذه طبعا very important، هسه راح نحكيها بال development of vagina. هذه هنا شوفوا، هذه هي ال indifferent stage. هنا هذا development of the female. while هنا development of the male. هسه نحكي على genital ducts in male. انتبهوا هنا على الصورة. طبعا هذا بال mesonephric duct. إذا تتذكرون ال mesonephros تبدي بال development and then degenerate. فايش راح يصير عندنا؟ ال epigenital tubules يصير لها contact with the course of the rete testis حتى تنطينا efferent ductules. ال excretory tubules اللي موجودة بال caudal pole، اللي هي paragenital tubules، ايش راح يصير بيها؟ degeneration وتنطينا ال paraepididymis. شوف، هذا هو ال paraepididymis. هنا caudally، انتبهوا، شوفوا ال mesonephric duct ايش راح يصير بيها؟ راح يصير بيها هنا convolution، وش تنطينا؟ تنطينا ال epididymis، ductus epididymis. هذا هم very important. ال tail of epididymis، من ال tail of epididymis الى ان نوصل هنا لل origin of the seminal vesicle، هذا كلها will acquire dense fibrous or muscular layer حتى تعطينا بعدين اسمه، طبعا هو vas deferens، وتعرفوا اسمه ductus deferens. هذا اللي حكيناه. شنو يبقى؟ احنا اذا تتذكرون زين، هذا ال mesonephric duct. ال paramesonephric duct ايش راح يصير به؟ under effect of anti-mullerian hormone will degenerate الى ان ينطينا هنا، اذا شوفوه بهذه ال picture، فد rudimentary اسمه appendix testis. هذا ال influence of sex glands on the further sex differentiation. يعني احنا هنا عندنا ال testis، ايش راح تعطينا ال testis؟ تستوستيرون. منين جاينا ال testosterone؟ secreted by the Leydig cell. ايش راح يصير عندنا under effect of testosterone؟ ال mesonephric duct will stimulated حتى ايش تنطينا؟ vas deferens و epididymis. Dihydrotestosterone act on external genitalia، شو ينطونا؟ growth of the penis، scrotum and prostate، while under effect of the Mullerian inhibiting substance or anti-Mullerian factor اللي هو secreted by the Sertoli cells، ال paramesonephric duct will be degenerated. بس نيجي لل female، ال ovary، ال estrogen زين، اللي هو يجينا maternal and placental source. نيجي paramesonephric duct، شو ينطينا؟ uterine tube، uterus، upper part of the vagina. بعد stimulate the external genitalia. طبعا هذه external genitalia ان شاء الله راح نشرحها بالمحاضرة الجاية، اللي هي ال labia، ال clitoris and the lower portion of the vagina. هنا هذا ال indifferent stage، وهنا نشوفه بدا بال development، اكو connection، بعدين هنا بدانا ال epididymis، vas deferens، وهنا rudimentary اللي هو appendix testis و paraepididymis. هذه كلها شنو؟ rudimentary parts. نيجي لل genital ducts in the female. نشوف هنا هسه، اذا ترجعون للصوره، هذه الصوره، انه ال paramesonephric duct راح يعطينا 3 portions. اولا the cranial vertical portion that opens into the abdominal cavity. The second part هو horizontal part that cross the mesonephric duct. و caudally شنو عنده؟ vertical part اللي مثل ما قلنا fuse with the other side من ال opposite side حتى ينطونا ال uterine canal. هسه هذا ال first and the second part ايش راح ينطونا هنا؟ ينطونا ال fallopian tube او نقول uterine tube. ال caudal part شنو راح ينطينا؟ ال corpus، يعني ال body of the uterus and the cervix. هنا ال urogenital ridge gradually comes to lie in the transverse plane. فهنا ال transverse pelvic fold will be formed. هذه ال fold إلها اسم زين، راح تمتد from the lateral side of the uterus المن to the، احنا ال uterus هم بالحقيقه fuse paramesonephric ducts، راح ينطونا ال uterus toward the wall of the pelvis. شو نسميها هذه؟ broad. ligament of the uterus. هذه بالصورة ال broad ligament. اذا احنا هنا شنو عندنا؟ ال uterus اللي هو جاينا من ال fusion of the paramesonephric ducts وال broad ligament، وشنو divide the pelvis into anterior، راح يصير عندنا uterovesical pouch، and posterior recto uterus اللي ينطينا utero العفو rectal pouch. احنا قلنا راح يصير عندنا fusion لل paramesonephric duct وينطونا ال uterine canal. هذا ال uterine canal surrounded by the layer of the mesenchyme. بالمستقبل شنو تنطينا؟ muscular coat. هاي بعد ال uterine muscle اللي هي very important، هي اللي بعدين راح يصير لها expansion، وهي بعدين شنو will protect and will obtain the fetus. منو اللي يحافظ لنا على fetus؟ uterine muscle اسمها myometrium and covered by peritoneum اللي هو اسمه perimetrium. هنا هذه ال picture. هسه نجي لل vagina. انتبهوا هنا احنا شنو قلنا؟ قلنا ويا ال entrance to the urogenital sinus راح يصير condensation ونحصل على شنو؟ tubercle اللي هي paramesonephric tubercle or uterine tubercle. هذه very important. ايش راح يصير؟ هسه قلنا shortly after the solid tip of the paramesonephric duct reach the urogenital sinus, two solid evaginations. ايش راح نسميها؟ ايش نسميها؟ vaginal plate. هذه ال vaginal plate هذه هي. شو يسوي هذا ال vaginal plate؟ راح يصير proliferation, increasing the distance between the uterus and the urogenital sinus. وبال fifth month هذه ال vaginal outgrowth is entirely canalized، يعني احنا will acquire the canal. هي ال vagina بيها canal. بعد ايش عندنا؟ A wing like expansion of the vagina around the uterus، يعني lower part around the cervix. هذه نسميها vaginal fornices. الصورة هسه نرجع الصورة، شوفوا هنا هذه ال fornix وهذا ال fornix. شوف ال vagina شلون canalized. So احنا هسه ايش راح نشوف؟ انه ال vagina has the dual origin. ال upper part منين؟ من ال uterine canal، وال lower part منين؟ من ال urogenital sinus. هسه اذا انتم تنتبهون على ال picture هذه نرجع عليه، شوفوا هنا اكو separation between the vagina and urogenital sinus. هذا نسميه hymen membrane. معناه هو منين متكون؟ متكون من ال vaginal cells وبعد من ال urogenital or من ال sinus epithelium. هذا intrauterine perinatal opening. المفروض يعني any abnormality، هسه نحكي على ال abnormality نحكي شوية عن ال imperforated hymen. زين ال mesonephric duct، وين ال mesonephric duct؟ will disappear، لكنه راح يبقى عندنا cranial portion و small caudal portion. شو ينطينا؟ ينطينا Gartner cyst. هذه هي ال picture، هذا كل اللي حكينا. انتبهوا هنا شو هذه uterine and vaginal abnormalities. هنا شنو عندنا؟ uterus didelphys وال double vagina. يعني من البداية كلها هذه ال septum اللي موجودة between two paramesonephric duct بقت، ما صار عندنا disappearance حتى تبقى one canal. Uterus arcuate، يعني شنو هنا؟ Small indentation بقى. هذا اللي هو more common bicornuate uterus. يعني احنا هذه ال septum اللي موجودة ما راح هي completely present ولا completely disappear، وانما part. هذه دائما احنا نشوفها اللي هو bicornuate uterus. احنا نحكي لكم عنها هذه لانه very important، بيها مشاكل. هذه ال Mullerian duct abnormalities نعطيكم اياها بعدين بالنسائيه. ايش راح تسوي لنا؟ راح تسوي لنا second trimester pregnancy loss. وراح تسوي لنا preterm labor، تسوي لنا malpresentation، فتنتهي ال patient delivery with cesarean section. هنا هذا rudimentary horn. هنا ممكن كلها هي atresia of the cervix or atresia of the vagina، ومرات عندنا فد congenital anomaly هي also common، تبقى هي imperforated hymen، يعني من توصل ال female بال puberty وراح يصير عندنا ال menstrual blood راح يبقى وراح يتجمع وين؟ بال vagina. تيجي ال patient ممكن with abdominal pain، urinary retention. زين، هذا يحتاج opening لل imperforated hymen إلى فد طريقة يعني خاصة. هاي بالنسبة لل congenital anomaly اللي نشوفها بال uterus وال vagina. Thank you. عندكم سؤال طلاب؟